Hola, ¿qué más, youtuber? Bueno, aquí tenemos el Samsung Galaxy Young. En este video le enseñaré cómo eliminar una alarma. Digamos que tengamos muchas alarmas ya activadas, queremos desactivar muchas de las alarmas que ya tenemos en nuestro teléfono. Es muy sencillo. Los invito a suscribirse a mi canal si no lo han hecho. Básicamente lo que debemos hacer es ingresar aquí a reloj y hay dos opciones para eliminar alarmas. Vamos a crear rápidamente otra alarma aquí. Digamos que a esta hora, PM, por la noche, guardar. Como verán, aquí tenemos tres alarmas. Vamos a activarla. Las dos opciones: la primera es dejar el dedo presionado sobre la alarma que queremos eliminar y le damos a eliminar. Así de sencillo, eliminamos la primera. La segunda opción es ingresando aquí por configuración, eliminar, y aquí nos da la opción de eliminar y seleccionarlas todas y eliminarlas de una sola vez. Así de sencillo podemos eliminar todas las alarmas que tengamos en nuestro teléfono. Recordemos que en un video anterior habíamos creado un widget para la alarma. Como verán, aquí el widget se quedó, pero su configuración como alarma desapareció. Eso fue todo por este video. Los invito a suscribirse a mi canal. Muchas gracias por ver mis videos.